I accepted that. Do you ever have a writer's block? How do you deal with that? ngintoni kanene writer's block? Like xa ubone like bangathi awukwazi ubhala anything like Oh, bangathi like le nto akho ndithi ke mna ke ba ephumayo. like kucommunicator nelentuza nebeat yabo. Yeah. If like ndayiva ibeat ba ayithethi le nto Yeah. suppose ba like ngixela yona, then so ba ndistrugglisha ubhala. Yeah. Istrugglisha kanjalo mna if like andifeel ibeat ba man. Yeah. Ndiba ngathi hayi man, mna nale beat esidibani. So it's whereby ndivele ndistrugglisha. Yeah. Are there like features that you have turned down before based on that? Wayihleka. Wayihleka. Wathunyelwa ku-95% ibeat. Mna? 195%. Yek. Andingeni leyo, andingeni leyo. How do you do it? What? How Like do I do it? Like ukwazi uba mawuhamba uyoperforma ebusuku and then ubuye ube ready for enye into ngengomso. yazi kuthiwa yintoni kanene i-time management efficiency, like I'm very good kuyo sometimes, but like xa kusuppose uba ndiyenza into ethile like ne-schedule ba okay kule weekend ndizokwenza oku noku noku, if I have to ba namhlanje ndiyoperforma and then ngengomso funeke ndi-attend into ethile, then I got to. Like where do you get the energy, man? It's all about uzinikela entweni. Yeah. It's all about uzixelela uba I'm gonna do it. Yeah. Apha emhlabeni like yabona ngoku in these days like alisekho ixesha lolala ngoku lalo oko. Yeah. Ixesha lethu lolala ngoku it's 5 hours only. Yeah. Sometimes it's 4. Damn. So yeah. That's crazy. I remember when I first met you, like first saw you, it was a spire last year. It was a birthday celebration ngaphizu, and I was like, yo, I'm scared. Lasisi superstar loa. Diamoyika. And I felt like it was awkward, man, because I asked for a picture and it was a bit awkward. Like, what is going through your mind when you bizayo? Ingxaki like sasiye kwi-event phaa kwishow. Yeah. So ndandiqala ukubona namba. Yeah. And Yeah. that's a short ke-dreads zakho ngozikhulile. Yeah. So cool man. Yeah. Yeah, but most yabantu ke sana bayandonqena mna. Yeah. Like bathi xa benibona ingxaki abantu bandibona as i-superstar even though like ndingayi-reach la point. Yeah. But like indlela abandibona ngayo abantu like ba yeah uBrilly is doing the most, like uBrilly like umkhulu. Yeah. Like Yeah. mna abantu bandibona ndimkhulu ngoku ndiyi-upcoming artist. Why do you think it's that? Do you think maybe it's like the way you present yourself? Yeah. Yeah. Self presentation like is very important more than fame. Yabo. Okay. Mna I won't say like abantu okay banifile just because of nini fame. Most yabantu like bafilwa because of fame yabo most. Yeah. We all know that. Yeah. But for me like fame yamayikho that much, but abantu like ngondazi nje ba indlela like azipresenta ngayo, indlela ayiyo, indlela aziveza ngayo buyena like into abenza abantu like banirespect, abantu like banthande. Yeah. Discipline is very important. That's really like some dope thing, yeah, bro. Because like I'm all about the numbers and shit, yeah, bro. And cloud Yongelando. But I like that you have that kind of perspective. Otherwise, man, it's your boy Kaufman. I'm out here in Cape Town. Later, Barcelona, Machuju in a pole. South Africa, man. It's yet another episode of the Black Couch podcast. Namkelekile bafethu. It's been a crazy week. It's been a crazy week on the socials. And also, shout out to everyone who's following us on our Facebook page. Shout out to the Mayhammers.
The Mayhem Week 20 Top 20 Spotify list. It's going crazy. We're on week number 14 right now. And shout out to Tara, man. Episode Katara has been making waves online. Shout out to him. And shout out to my team. The roasting session, Hip Hop Cypher, is back. So anytime soon, you're going to see a 2025 episode, man. My team did an amazing job. And shout out to you guys, the ones who are watching right now. Thank you so much for tuning in. I'm so excited for this one. Guprili. I want to introduce you guys. Like, my name is Brilly. I love that, man. I love the energy, and I love that you command the space, Yabola way. And I don't think you need a lot of introduction, man, because I want to like. They already know me. Sebekwazi already. I wanted to ask you something, man. How was the carnival? Who? Oh, hi. Like jonga, yabona ingoma zami like ndi performa like ingoma zesiXhosa yabo. Yeah. But abelungu like bebe respond man I crowd like hey mna ndaziwa mna ngabantu. Yeah, but yeah. like yazi as an upcoming artist it's very important into yo like xa use stage ne indlela oziveza ngayo ebantwini even though bengakwazi abantu but if like uyaba entertain abantu it's all about entertainment man into yase stage not Yeah. about who you are or like bone yonke lo way waziwa kangakanani and all the Yeah. stuff but if like uyazipresenta wena like vibrant and like you being you a stage yabo so abantu bavele baba attracted low way so Yeah. it was so amazing like you perform a huge stage bro like oh my god and go like yanfanele huge stage bro like yanfanela man yanfanela What do you like the most about performing in such stages? because there's indon ndiyayimela into yami Okay. ingoma zami like every time I perform mna I dance uyazibona mos Yeah, like yeah. I like to dance like ndihambelana nale ngoma yami Yeah. and you are mna ndiyayithanda man energy yami so like ba ndiyazifake okanye ndifuna uba ne energy no ndihambelana nale ngoma yami Yeah. So how long have you been doing music right now? yo but record the first song it was 2021 Okay. but ukwenza umculo like anothi ndiqale nini because into yami yokucula ne mna like ndandikhule ndizazi ndidancer yabo Okay. like nandidancer I can ndikhule like from ndisemncinci yabo so that, as time goes on every time like I think it ndandise junior uqala kwami iqaphela lento yami every time xa ndimamele ingoma yomuntu like ndiba nezami lyrics phezu kwala beat yabo xa mna nengayi understand ba kwenzeka ntoni na every time ndimamela ingoma yomuntu like noba ndimamela uBeyoncé noba ndimamele qha ke mna nginathanda umamela iDramascap ke Okay. kudala ispaza Okay. yo hayi ndandisithanda ispaza so ndandithanda umamela unxiqilitye ubone uphizo yonke lona so ke ngoku vele ndibe nezami lyrics man every time nqomi noba kwenzeka ntoni na Yeah. even noba seteksini nqomi khame ngike ndimamela umculo hey hayi man ndivele ndibe nezami lyrics kodwa lo muntu uyacula yabo so I was like hayi man yazintoni zonke izinto endizicingayo khame ndikhe ndizibhale yabo ezinto endizicingayo xa ndimamela umculo and then ndazibhala nqomi okay khame ndikhe ndidownload ibeat ndadownload ibeat hayi man hayi boya flow ile ntuza lento ndibhale nqomi okay let me try this and then ngoku high school nabe ndine friend eyayine studio Okay. yayingumjida so ke ngoku namxele man hey kwenza oku noku wathi come ke uye studio man ke siyokwenza iwaper hayi nyanga xa sifika pha hayi bo da recorder qha ke ngoku hayi man izinto zobuntwana Come on, I was about to ask you, do you remember your first song? ndandisenza grade 11 it was 2015 But at least in general, like, I think that's around about the same time that I also, maybe grade 10 or grade 11 that I made my first song. And I can still remember, I still have my first song. I used to lay it. When I look at him, like I really know he's the good guy. When I smile to him, like I really know he's the only guy in this world. Na. I wonder who feel like guy. Bana nje ngabani andiyazi. Because at that time like high school ndingajola mna. Yeah. Ndingajoli. So Would you say you're a late bloomer? like don't Like izinto zithe gqimva kuwe. hayi man mna ndi-enjoyile i-childhood yami Yeah. ndizokhula mani mna
apha ngo-2020 apha man 2020 ewe ndizokhula ngo-2020 manini like after i-high school ndaba se-tertiary yabo ndaye-tertiary I think ndizokhula mani ngose ndimdala mani mna I really enjoyed i-childhood yam mna oogqaphu mna ngondise-high school ndisadlala ugqaphu ndisadlala uweight yonke loo nto. Yeah. That's nice, man, because my favorite artist of all times, like, crazy advice wayenika abantu when he was here in Cape Town. Like, they were asking him, like, how do you do it, bruh? Like, because udlala instrument ezininzi. His name is FKJ, yabo. Udlala any type of instrument, yabo, like popular instruments, you understand? And he can sing, of course, rap a little bit. But, like, he's a genius. And, like, people were asking, like, how do you do it, bro? He was like, nah, I always tap into my inner child and I don't forget to play. The minute I become serious, then you're potyaga. Yeah, would you say you relate to like? Bro, I relate a lot. Bro, like, mna ndim man. Andikwazi unxa kuzitshintsha mna. Yeah. Andikwazi. Even nangona like ndane-friends high school, doesn't understand friends zam. Even like even ne-colleagues zam man. I-colleagues zam iskibe ngathi mhlawumbi babe khona ii-colleagues ezincinci kunam. Bendima omdala but ingathi ndim omncinci bona badala kunam. Like seloke ndingulaa mntu man. Even if like mhlawumbi ndikwispan whereby like kukho abantu abadala mhlawumbi mna ndingoyomncinci like kukho osisi abadala like indlela abanditrita ngayo ndingumntana man ingxaki mna ndingumntana man ndikhule ndinobuntwana yabo. Yeah, that's nice, man, because also now, especially with my team like bayazi zizibhanqa zodwa eziphakla team. Whenever we're shooting, ndiyayazi uba ndizohlala nezibhanqa zizawukwenza into eziphambeneyo. And sometimes we post some of those videos that are hilarious. Khona endizayipost. Yes, mameli eziya. But I like that, man. It keeps, I don't know, it keeps the energy settled. Yeah, and then it keeps you right, fresh at all the times. Yeah, even if like, sometimes abantu bathi ndiyonqeneka, yabo. I wish they could they could know the other side. But sir, like when I'm around people, I'm like vibing, buntwana obuthile, understand? Like iba energy and nice, yabo. Unless I'm in a serious zone, it demand I'm no man be serious, then I become serious. Observe like, but okay, but ithini situation up. Yeah. Then andi comfortable ke ngoku ndibengona ke ngoku. Okay. Yeah. Yeah, ndikhuleke ke ngoku. Yeah, I wanted to ask you something when you were talking about the music that you were listening to, yabo. You mentioned some of the artists that you were listening to, Guspaza. Like, who's that one artist that you were listening to when you met them? You were like, shit, and how did it happen? Who? Yazi zange nakhe ndayicinga into yoba like ndiyawuze ndibe ne-relationship nolentuza noPhizo neDramascap bona boyi-2. Yeah. Like zange ndayicinga laa nto even like kona ndikhona ndithanda umamela iingoma zabo like boyi-2. Yeah. Zange ndithanda umamela iingoma zabo bro. Like ngoku qoma hayi man ndiyancokola neDramascap ndiyancokola noTaphizo bro, like it's so amazing and like it's very amazing, like it's very very amazing because aba bantu like ndikhule ndibathanda and ndikhule like ndibamamela and ngoku ndimdala hayibo ndincokola nabo. Meaning ba like ilaa nto indibonisa uba anything is so possible. Anything is possible. Like iminqweno yakho mhlawumbi okanye amaphupho wakho it's possible ba enzeke. Yeah. The only thing oyinidayo wena is to focus kule nto uyenzayo and never stop to believe in God. Yeah. How were you booked kwi celebration? Who called you? What happened? Kweyiphi celebration? LekaPhizo. uTaphizo. Yeah. uTaphizo uyancanywa Joe. Yeah. Like the reason why ndithi kubana this is so amazing because I like zange nakhe ndayicinga into yoba uTaphizo like bangandibhawa no neDramascap ngandibhawa kodwa mna ndandikhule ndibhawa bona. Hayibo njani like bayandithanda bro, even kwayiDramascap like bayangqina uTaphizo bayangqina like hayibo. Yeah. Yo son. How did you feel? Because not everyone was there in terms of your lineup. Yeah, yabona ispaza
honestly speaking ne ispaza it's more like ubonga but ke ngosibonga njani ngerap and ke ngoku into esizibongayo like I feel like mina if ngingayibeka ngalendlela yami ndingathi kubana ispaza is more like a like andiyani noba ndingathi into spiritual na but because xa umamele umuntu ocula ispaza like you learn a lot from lanto ayithethayo umuntu yabo even ilento is lyrically rhymes zakhe like indlela abeka ngayo iway like ilento za lines zakhe yabo like it's very spiritual and like yeah ithetha something yabo so I feel like mna the reason why like bendithanda uDaphizo no neDramascap is because of indlela abaxa bemamela umculo wami ba okay yeah you're actually saying something opposite from someone that I listened on the other podcast talking about local music. They're like they can't learn anything and I was like okay it's subjective but I wonder what kind of music were you exposed to. Because if you listen to OPs or like the kind of message that was coming out there or in backyard and all of that, it's like stuff that you can even relate even now. If like mamela like ingoma fana no bengayaz, it still relates even today. Yeah. People get caught up kuzinto kungafanelanga baba be caught up kuzo because they were trying to help. Even and today. ispaza bro like isoziphelelwe asoziphelelwe because like irap yamaXhosa leya but ke ngoku thina we trying to run away from it but yinto ezohlezi khona yeah noba thina singayibaleka sithini but yona izosoloka classic ispaza yeah classic ispaza cha ilento yoba ispaza saba khona like kukho iBluetooth sakhuphela ngeBluetooth and stuff kungekho bekho uSpotify ontontoni like yodwa into like ispaza like singabi that much because of at that time sasimamela ispaza because wonke umuntu wayimamela ispaza and wonke umuntu wayikhuphela kwiBluetooth ba yo kanikhuphelele mani ingoma kabani kanikhuphelele ingoma kabani sonke sasima ingoma zespaza zazihamba through iBluetooth yabo that's true but ke ngoku since like kwafika ke ngoku new wave nithi new wave mas hayi unganifaki okay safika ke thina because nami ndingathi mhlawumbi nami ndimtsha because then like at that time yespaza ndandimamela sona but ngingakaqala ucula yabo so nami ndathi ngamtsha ewe nami mhlawumbi ndifola kwelicala le new wave condimtsha okay fine so like yeah but if ispaza like babe khona Spotify at that time or YouTube nentontoni I think ispaza ngesiba senza the most thing I feel like it's just the media, man. It's just media, even local media. It doesn't get enough spotlight because if ever you go to YouTube and you search for Ingoma Yakudala, you'd see the numbers. The numbers are crazy. Yeah, but I listen to old songs all the times as Spaza. When I go to YouTube, it's always big numbers. It's not like small numbers. Yeah, I understand. People still love that and music. ispaza one thing about ispaza we all relate kwingoma zespaza oko even if you love song soloko si relate siqombe yo hayibo hayi man simnandi shame ispaza. So when did you realize that damn I'm doing this thing? Like when did you realize that when as uPrili like but sir I'm the phakathi inside yeah ne yeah mna like ilentuza first release yam but like I not ndazibona phaba but ndayi release la ngoma like ndangiqala uqomba okay come and can try u release umculo yabo nda release ushushu yimani ndishushu ma izani fire brigade uyathi umntana uyathi and then ke ngoku bayithanda abantu la ngoma and like hey ndacinga ke ngoba yimani njenge ndirelease le ngoma I wonder ndizayicinga njani yesibini labo ndizibuza la nto ba I wonder ndizokwazi ke ngokuphinde ndenze enye because andiyazi ke ngoba ndizakwenza njani ndizothini I wonder eyesibini ke ngoku izoba ntswembu kunale okanye izawuthini what if mhlambi eyesibini ke ngingakwazi uphinde ndibhale enye ingoma but ke ngoku yazi ndizozibona phi
uSolomon. Okay. Yeah, Emoji was like ndandiqala udibana no-Emoji, it was 2022 udibana nami no-Emoji, yabo. Emoji wazothi ukubana ndinale beat man, and Okay. after le beat soze ndiphinde ukunika ibeat if like awuyincanywa le beat, yabo. Okay. Nale beat and ndiyayazi uba ungenza something like engumlilo apha kule beat, like okay, can kafake le beat, hayi bo ngena Solomon, wow, waza nendaba wangena uSolomon, hey bandayicinga sani into lo way andiyazi but ndabona sendiyenzela ngoma. I think that's one of the songs that brings out your energy. Yeah, Like it does. yona invezileyo ba who am Yeah. I, Yeah. because even naye yathetha uba wangena uSolomon, yamaSolomon Solomon, Like on the Bible. yeah, from the Bible. Okay. Wayesithi xa ingena uSolomon kuyazi uba yo uzothetha indaba ke lo, like wayengumprofethi, umprofethi owaziwayo. So Yeah. like yeah, mna ndikhonza iziyoni ke, and I'm Okay. so proud ngokhonza. I'm very very proud because Yeah. without uThixo asiyonto. Yeah. Yabo. Yeah. Yeah, so ndiyazile ecaweni ke le ngoma ithi wangena uSolomon, and yayithi xa iculwe ecaweni qombe like ndiyayifila phakathi, yabo. So yeah, ungenile uSolomon, ungenile egamini uze nendaba. I wanted to ask you while you were talking, like, which one came first? Owakho Undishushu okanye oka Ukaba Balkalis? ngowam, but ke ngoku undishushu ayingondishushu wam ngushushu. Ngushushu Yeah, wakho. okaBalkalis ngundishushu, and it's fire la ngoma kaBalkalis, Yeah, bro. yeah, Like yeah. ndiyayithanda. Like Yeah. awukamboni ke sanxa iperform. Yho, I haven't seen her Yo. performing. Yeah. hayi intswembu. Like even kwa iperformance yakho Balka yho ndiyayithanda, bro. Yeah. But le kalentuza kaBalkalis ithi ndishushu, and like ayifani nale yam. Okay. Yeah, ayifani even kwa i-concept yengoma ayifani, ayela nokuya. Yeah. So but eqale yaphuma yeyam, and then ke ngoku Okay. wayikhupha later yena yakhe. Mawe, nah, it makes sense. Yeah, y'all are doing the most, man. Like, the girls are doing the most. Hopefully this year we'll see you roasting session if you don't chicken out. Have you watched the roasting session? Sezi Hip Hop Cypher on our platform. no. The one that had to smash at some point. Oh yeah, ndiyayibona Yeah. le yayinomeli no smash, Yeah. ndiyayibona la way. Yeah. Hayi ke mna ke I'm not good in freestyling. Hayi, That's not freestyling. is it? Nah. Some people were freestyling, but not all of them. I think maybe 20% was freestyling that show. Oh mna, I thought it was all about freestyling. No, you can put your own verse. Oh, I get. The only thing is that you don't hear the beat before. You hear it ngalamin. Oh. Yeah, so we invite a beat maker. And then beat is zoiva ngalamin. Ke mna ke sana mna ndihamba accordingly ibeat. Ba ibeat ayitsho. Hayi ke nama ndizotsho. Yeah. Hayi ba ibeat funa Kaloku, what happens is that Glonyaka decided to have 3 beats, yabo. And then from the 3 beats, nobody phone is rapper no decide as eziphi 2 any feeling athi. ba sizifuna zonke. That can't happen. This tell me like that has honestly that hasn't happened. Okay. Like zange yakhona I think it was only la episode yo Meili. That was the only episode whereby kukumdo feeling athi yabo, and it was Meili, and I could understand. Wayifuna nje? Yabo. I feel like she wanted boom bap yena. And then kwakho i-trap ne-drill. Yabo. So I think she struggled a little bit to get into that vibe. Oh. Yabo. And then abantu babona ku second round wenza a short verse, very very short verse. So abantu banala ngqondo bakhe kuba ungene usmash, then yena wenza short verse. Kaloku smash yena uthanda drills. Yeah, so she was comfortable. Yeah, way. So that's why this year we decided to have 3 beats and then ndachoose. choose Oh, by 4. okay. Yeah, I understand. Those are better vote. We can't do much, man. I feel like that's an exercise to like can you imagine if ever like
nangu unest umzekelo akanaxesha, he has to leave like maybe in the next 5 hours usestudio naye uthi let's cook something, I'm leaving in the next 5 hours kanye in the next 4 hours, you understand, kudlalwa beats nazi beats ezikhoyo, you get what I mean? Yazi It's kind of like an exercise for his situation ezinje. Yeah, yazi eyona nto important yazi yintoni, like is for an artist to communicate with the beat. Like communicate ne-beat. Sucinga too much man, sucinga kakhulu, sucinga ufuna ukwenza iwe yentswembu okanye uthini wena. Yeah. Into efuneka uyicinge yila beat and ithetha ntoni la beat. Like mna xa ndile nto uzayo xa ndimamela i-beat like ba ithini le beat mna and ndiyakwazi ucommunicate ne-beat ba okay uthini ngokwena wena beat uthi okay mna i-beat it's more like ingathi yiyo endicontrolayo ba yithi uthi. yeah. But andiyazi njani but mna ndiyacommunicate ne-beat. So you like in sync with the music. Yeah. That's nice. Hence I don't do beats like that anymore because I feel like didn't disconnect kancinci emculweni yabo, but back then it was easy. I would maybe feel like I could make a beat xa ndigqibe ukwenza le podcast and I would do it, you understand, but ngoku it's a bit different situation and I accepted that. Do you ever have a writer's block? How do you deal with that? Ngintoni kanene writer's block? Like xa ubone like bangathi awukwazi ubhala anything like oh bangathi like le nto ndithi ke mna ke ba like ku-communicate nele ntuza ne-beat yabo. Yeah. If like ndayiva i-beat ba ayithethi le nto suppose ba like indixela yona then so ba ndistrugglisha ubhala. Yeah. Ndistrugglisha kanjalo mna if like andifeel i-beat ba man Yeah. ndiba ngathi hayi man mna nale beat asidibani. So it's whereby ndivele ndistrugglisha. Yeah. Are there like features that you have turned down before based on that? Wayihleka. Wathunyelwa ku-95% ibeat. Mna? Bani 95%? Yek. Andingeni leyo andingeni leyo but mna like I appreciate abantu when it comes to i-beat okanye I appreciate shem abantu abandinika ii-beats yabo, but ke ngokuba khona ezinye ii-beats endiqombe andikwazi uyifosela le ba ingase mani xa ndenza iwe yentswempu mna into endizokwazi ubone ibe ntswempu but if ndiyabona uba ndiyastrugglisha I got to tell the guy like hey bro hayi kunzima but akho easy man uvela uthi kubana bro man le beat yakho akho ntswempu like thina sizi-artists siyathanda uvele siqombe yo hayi sibe silibazisa uba hayi man sibeke excuses ofisha ayonto i-right leyo. Yeah. Ayonto i-right if like you don't feel the beat just tell umntu we-beat ba no man khawutraye yenye man yabo mhlawumbi izawusebenza leya because yey hayi le unike yona ayisiso yabo. Yeah. Have you ever missed a gig before? A gig? Damn, I wish I was you, man. Always on time, always efficient. Yeah, that's why ngithi ukubana efficient is very important. Yeah, it's very important. I want to ask you a very important question. The question yalapha. Yabo. It's a two-way question. Yabo. What's that one thing that you hear about yourself and it's not true? And what's that one thing that people don't know about you and you'd love them to know? Abantu, they know everything about me. Really? Okay. Kuziphambanisa pha kubo because even imiculo yami like it says a lot about me. Like mina kumculo wami I'm based kum. Wonke umculo wami man uthetha ngami like everything that is happening to me, everything that I went through to like uBril ba uyamfuna mfumane emculweni wakhe like yonke into. So ke ngoku i-rumors endivele ndizive ba ngami kwaze kwathi uyaziphambanisa la mntu iyaqeqa because they know everything about me so akho need yoba ndibe ndizicacisa kodwa icacica yabo. And mina one thing about me like
ndithetha inyani ngam yabo yeah so it's either uyabeliever okanye wena awuzondibeliever but yeah like mna I'm bringing uBrilly noLiema because ndinguLiema ke sana igama lami lamanyana igama lami lasekhaya endalithiwe ekhaya so like apha egamini ndizise mna ubumna bam so it's up to you ba uyamthatha na obumna bam okanye yeah so I'm just bringing myself yeah like ezingathi ndikunika isapha ndikunika ukutya bayitya it's up to you ba uzokutya okanye uzokutya na yeah I definitely get you in terms of like everything is like all in your music. But the second question for me, it was not based on anything bad. You understand? Yeah. But it's based on anything that you feel like, oh wow. Yes, baban bangayazi le nongam. Yeah, understand? They could be like, yeah, understand? It doesn't have to be a bad thing. You get what I mean? Like it can be a great thing. It's ngayaziyo ngawo that you feel like I can, yeah, understand. Yeah, I don't know if you are thinking of anything on top of your head. Bro, right now. like uBrilly, ndiyathanda ke mna kanthanda ube nisithi mna ingase ndithethe ngoBrilly mna ndiziqhuzi two. Yeah, like I like praising myself. Like yeah. Mna ndiyi inspiration yam, ndiyi role model yam yabo yonke lonto. Yeah. So uBrilly guys like is a very amazing artist. She's very amazing. And like injongo zakhe uyabeliever kwi-cooperation very much uyabeliever ba like uBrilly uyayishare iplatform anyana yakhe nezinye artist yava but like ezinye artists nalantu ba okay mna eyami platform asoze ndishare nonye umuntu mna kuyile ntuza zami kwi-followers zami mna i-followers zami azoza lapha eCape Town qha zeza most yabo zeza sekomani so immediately like ndikufaka mna like kwi-posts zami ndikutagga ndithini okanye mhlawumbe ndenza ingoma nawe obvious sosaziwa ke ngoku ekomani and waziwa ngabani ngenxa yam so mna I'm all about like ndiyathanda ushare iplatform anyana yam because angabi na that too much platform but mna like ndiyayishare yami iplatform nabanye abantu no way that's nice man, that's nice. Like sharing platform is very important because like I feel like la conversation benkena nayo no Tara but like people are silos and then when they have a small bit of fame they think that they have done it all. Yeah, understand? They seclude themselves from ebantwini, they unreachable zongeza way. But yeah, when shit hits the fan, still ufuna. Yeah, understand? Alibalba like 10K. It includes these individual people that you don't want to give attention. Yeah, but like akuthiwa bancedo anenza anything, just attention yodwa. Yeah, understand? You don't have to compromise your artistry okanye ufeatureisha abantu ongabafuna ubafeatureisha, but at least like attention. Yeah, understand? And also transparency in saying that, oh bro, I can't feature you based on this and that and that and that, or I can't come to your event based on this and that and that and that. Yazi yona nto ibhlungu about xa ungumntu othanda i-cooperation and othanda like okwaziyo ushare iplatform yakho. Yazi yona nto ibhlungu ntoni? Ingaba aba bantu wena ubashareleyo like zothina ubasharelayo iplatform yabo ingaba bona are they doing the same thing for you? Yona like into ibhlungu about umuntu share iplatform for abanye abantu. So yeah, but yeah man, like iwe sizenzayo ne sizenza asizenzi just because of we want something in return. Yeah, sizenza just because of uyifuna uyenza le way and uyayithanda. Yabo, but yazi appreciation at the same time is very important. Yeah. Uba grateful, it's very important. Because uzophinde uthi ba yo hayi sana ubani tontontoni akancanywa wara ubani hayi ngathi ubani unomona ngami tontontoni just because of mna ndiphumelela tontontoni. But have you ever thought ba like ubani sesuko ndenzela iwe kanje? Like I got to be grateful ngento endenzele yona, not ba
like ndingam-appreciate ndingathini ndimjonge ngathi oh uyifan ngokwena yabo. So we got to appreciate each other man. If like undenzele into entle nam like mandibonakalise ba ubundenzele into entle yabo, like ndingakuniki la way ba oh hayi sani ngathi bendiwaste ixesha lam ngokwenzela into entle. Yeah, singabantu man, we are here like emhlabeni sonke, like sisemhlabeni ngoku, so we got to appreciate each other, we got to cooperate, we got to stick together bro. Yeah. No, yeah. Nah, that's nice. And like talking about appreciation and like sharing and all of that. Like, how's your relationship with the Paxton? Yo, oh sweet. Yo, she's very sweet. Very, very. Sweetheart, yeah. Yeah. Sweetheart. And ke ngoku like siqale ukwazana noPaxton lento zenhle weyika carnival because we were sharing a stage yabo. And ke ngoku even akwi rehearsals besibane si rehearsa sonkeni. Yeah, so siqale pha ukwazana. Yeah. Anything specific that she said to you? Maybe after a performance okanye like yeah, now we compliment about yo, I like your energy, I like your vibration, like yeah. Yeah. Who are some of the well-known people that you've like shared time or space or moments with that you feel like, yeah, this was amazing? Yo, ngobani na? Yazi baninzi ke sana endibaziyo but Yeah. bone baninzi man. Baninzi shame. Anyone specific that you feel like Achonga? Xa ndihleli naye lo Yeah. iFun. Yes. I'm man. Yo hayi la jita like Yeah. crazy bro, like Yeah. ile nto uzivibe yakhe hayi crazy lo hayi bengubani omnye. Would you record something? Have you recorded something with him? iFun not yet. And ingxaki mina like yabona abantu abakwi industry kanye celebrities all the stuff like i-relationship yam nabo andibi ngulaa mntu uba yo like ngicenge ifeature kuye kanye ntontontontonton ngumntu lo wasingabantu hayibo not yonke into like xa uhleli xa uyitshomi ye-celebrate funeke ube ne-feature naye funeka uthintini like siyancokola wethu iway ezi like sometimes like sincokola iway nje as-general bone yeah akho need yoba side like sicaba sokwenza ingoma okanye sothini because mna kaloku ndiyazenzela kamna kwinto zam mna if ufuna i-feature then yeah I'm gonna give you, but it's not always about ba yeah. Yeyiphi feature nokonwabisa right now? From P. Anywhere. From P. Anywhere. From P. Ingxaki ingxaki Z2. Okay. Eyokuqala Big Zulu bro. Big Zulu, na? Big Zulu bro. Yeah? Yabo if like ndingafumana i-feature no Big Zulu yo. Yeah. Yo. Yeah. Yo hayi. Ndiyababona bonke abanye abantu ndiphuma no Big Zulu. Yeah. Big Zulu ne-Dreamers Cup. Okay. Yeah, Big Zulu ne-Dreamers Cup. I think they're both possible. Because, like, people don't know that Big Zulu was very connected with Cape Town. Yeah. Before, like big. And he was already big at that time, but, like, not, like, nationally big. You understand? Okanye, like, musically big. He was hip-hop big. You understand? And I remember last time I saw him was Ezolani Senda. Yeah, I understand. And there was gonna be battles, or I think it was gonna be him versus Vegeta, something like that. But that time he was very, very accessible. I don't think even now it's like very hard to access him. Of course, like izinto zachinja, but Mna ndifuna izenzekele. yeah, ne? Like, yeah. Be organic.
Ndifuna izenzekele andizocela ifeature kuye andizothini ndifuna izenzekele but mna iwishes zam ndiyifuna ingoma nala tata hayi ndiyifuna shame hayi ndiyifuna bro like yini umgugisa uBig Zulu tata like uBig Zulu man andiyazi man but there's something special about him andiyazi uba yintoni but I feel like there is something special about him. Nah, he's a dope artist, man. I feel like even Goku, he has grown so much that he understands like a formula to get a hit song. Because back then he was just a rapper. I understand. And if you're just a rapper, then it's gonna be difficult for you to... ndimthande kweyiphi ngoma ndaqala umthanda kulaa ngoma yakhe idlozi ikhona laa ngoma yakhe inedlozi phakathi. Isn't that the song? Vuma. Whoa! Eva la ngoma like ndisayithanda nayo namhlanje like wangiqiqisa phamani uBig Zulu ngiqombe. Even kwa ivesi yakhe bro. Like ingxaki uBig Zulu like ngaba bantu xa ithethe iline yokuqala ihambelana neyesibini esibini ihambelana neyesithathu ndiyabathanda abantu abanje like abangathethi uphana pha thethi into ezi different but like xa uqala eqaleni lento ziline zakho iya like idiyo phela ivesi lakho ubuthetha ngalanto yokuqala kupha ivesi yokuqala so ndiyabathanda abantu abenza lo way. Oh yeah, let's hope, man. Let's hope. We don't know who's watching, we don't know who's watching. Never know. I wanna ask you, man. How's your latest project doing? Which one? The one that you recently dropped with females. Yeah. Amantombazana. Amantombazana. Yo, abantu bayayithanda ke sana. Bayayithanda la EP. It's very dope. It's very dope. It's very, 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 very dope. And how much toll did it take from you to do that thing? Because like, as much as we love the movement, Yamandomazana, like girls and stuff in music, I feel like it's very difficult to ban Samandomazana. Sure. Didn't you get those kind of things? Kakhulu. Like thina singamantombazana ne. One thing about us, I feel like ananoba zothi siyathandana but asikwazi uphilisana. Asikwazi man uphilisana. But uthando sinalo because have you ever like bone icherry like ibe kwi periods bone si like sikwi groove then ibe kwi periods mina ngiye kwenye cherry ba imana unaziphethe uyamazi ba la cherry ba uzawuquqa yonke la ndawo kwake ngandaziyo ba ufuna le pad siyakwazi uncedana kwi ways kanje but like andiyazi man kusekufika entoni usathana othile singafuni like siphinde sibe nalantu ba mina ndifuna uphumelela ndedwa andifuna uphumelela nabanye abantu bone ezantu andiyazi man but hayi mani wrong man lanto. Don't you think some of the girls have a main character syndrome? Enjani? Like main character syndrome, it's like dim omnye umuntu ecaleni. Most yamacheri anjalo. Most yamacheri anjalo. And thina singamacheri like asifuna umbona umuntu o selfless. Like andizothi abafuni dicherry mos nam weak umuntu onjalo ba like simthatha ingathi phambene nalo kanye simbulisho kanye akathembakali like xa ungumuntu selfless like asinayo lantu ba ingathi mhlamba awuthembakali into ezinjalo kanye because nice emntwini wonke abafuni umuntu onjalo you got to change like you choose sides ba okay ba wavana nobani choose lapho isides asifuni lanto ba okay uvane nobani uphinde uvane yazi lanto ke sana there is a difference between xa ngihleli nawe mina like singamacheri let's say singamacheri soyithune and then ke ngoku wena mhlawumbe awuvani nzothi ngubani khawubiza igama nje noba ngubani anyone
asifana no Bravo. Okay masenze ke Cherry ne. Cherry okay asifana no Meili. masithi uBravo uBravo simthathe ezicherry okay ezicherry singamacherry so i3 Bravo ayindi. Ezumzekelo man like any name nje Yeah, okay masithi uthetha ngabana Balkalis whatever uBalkalis yabo masithi uBalkalis ibe nguwe then bendimi yazi ba xa nihleli nawe like nje thina singamacherry siba nalantu ba funeka ukhethe sides jonga xa nihleli nawe ne into endithetha nawe anzothi xa ndifika kuBalkalis dithethe la nto wena ubuyithetha ngoBalkalis even though ubuthethile ngoBalkalis wathi uBalkalis wathi but xa ndifika kuBalkalis andizothetha ba uKhofi ke sana wathi ngawe wathi so if like ungumuntu omnjalo then there's nothing wrong about you because of awuthuthi izinto ebezithetha lo uhambe uyoxela loba ebesithi ke ngawo xa uwrong xa uyicherry wrong ungulo wena onyoronyana le eyona umuntu ulinyoroyona ngulo uzothi yeweka sana uKhofi besithi ngawe wathi aphendule ke ngoBalkalis ba ha unqhala kakubi no uhambe enhleba no okay athethe uBalkalis kwathi ndiphinde mina ndiye kuwe yo uyamazi ba uBalkalis uthini ngawe wathi lelona nyoro ke elo but if like uyicherry ba okay di comfortable ba like si comfortable ba masincokole nobuthethe ngabani wathini but lo muntu xa ndihleli naye lowa dingathethi ba okay uKhofi wathi ngawe then umuntu right so yeah no I get you I understand dynamics amacherry bra like yo like y'all need to have a syllabus esikolweni bra to a syllabus yofunda intombazana lena from kwa grade 10 serious uyaxoka like serious ngamachiri sozuwa like ukwazi wafunda manje lelixelela yona it's because even the cherry xa ichita yakwazi uyifihla diyo tshona na encwabeni but yomjiti yavela hayi kalo ingxaki the reason why ivele yomjita yazi intoni ingxaki nina nithi xa nifumene into entsha nistike pha bone ba like uyagogozela pha kulanto intsha uyilibele ngokule nini ingxaki niyafana nabantwana nini ingxaki and another thing enibhaxisayo nina nine black zenu thina hlala emakwethu so it's very easy for sinibhaqe because of ndizawuya kwakho ndifike hle necherry so mna akho easy for unibhaqe because awuzoyikhaya uyonibona uba andikho ekhaya nalonda uyenzele kowenu yabo that makes sense. It does make sense, but yeah, it's a topic for another day. No, man. There's something I wanna talk about. It really concerns me. It segues away from lento sithetha ngayo yabo. Ihamba kahle isa, yeah, understand. How do you feel when like the very same person who the irony of the fact that the very same person who shot a music video that you are talking about something very serious in is the same person who's gonna talk bad about what you trying to voice out, like who's gonna like diminish lento zama we voice out, which is your reality. Like how do you feel about that? Ingxaki mntaze yazi intoni yabona ngoku lela xesha ne loba uThixo uyabaveza abantu bekusuppose ba abekho empilweni yakho ngoku uThixo like uyakuvezela ba bekusuppose ba like uyasuka kulomuntu suka kuye yabo suka kuye kukhona abantu xa beza kuwe like abazi ngoba bekuthanda nyani ikhona mhlawumbe le mission bazixelele ngayo kuwe like ikhona into abaze ngayo kuwe yabo kwauba for the fact that umuntu akujikele like mhlawumbe besivana and the next thing ngoku sethetha kakubi ngawo amagama amabe thintini meaning la mntu zange wakuthanda from the first
but ke ngoku I like the fact that abantu bayaziveza mani bubona bayaziveza baye bahambe beziveza because kuye kuthi sithi isixhosa akho nto ihlala like ihlala ithini isixhosa ihlala ingaveli inyani soloko iziveza like even nabantu like soloko beziveza ba oh ungumuntu onje lo. So eyona nto efuneka siyenzile thina is to learn like sifunde ba okay into ezikanje ziyenzeka into ezikanje ziyenzeka because not sonke xa sihleli like sincuma kanti sincuma sonke siveza amazinyo ogqibela kanti siveza amazinyo like siyasinika nje asithethi lento siyithetha ngaphakathi. So like what do you think that stems from? Like honestly it would be crazy if like it just came out of the blue. Yeah, but where do you think that energy comes from, and the fact that she would be bold to say that thing on a public platform like that? Bro, like xa unengxaki nam like xa unengxaki nam uyatsho mosiba April okay nengxaki no ndithi kuba okay masidibane masithethe and then uthi no sharp and then the next thing you go public and then you 30 ways phambene hayi man abantu abaphambeneyo manaba. And like there's nothing we can do ngabantu abanjalo. Yeah, the thing that scares me is that like how sure she is in terms of his statement esasithethileyo, and that's like in a nutshell incriminating, because now you're saying something that you don't even have evidence of. Ingxaki mntasene like akho mntu ungasazi istory sam. I was trending like a few months ago. Yeah. Everybody knows my story. And like ayonto le endino debate ngayo. This thing is so sensitive. This thing is so personal. Ayonto ndikhe nabona abantu bebane benditagga ku Facebook. April ngibona abanye bayanhlubula bayahleka ngiqomba. Bro, yazi ezinye like ingase ndithi kumark khawukhe ucime lo Facebook because abantu abasenayo into yothetha ngoku. Sikhona iway onokwenza ijokes ngazo. Sikhona iway like sibadala man ngoku like sibadala bro. Kwauba uthi beno Facebook kwauba like bone umdala man like ithi lanto umdala but sikhona izinto bona uziposta ku Facebook sikhona izinto ezi unnecessary for upostwa even if like ufuna ifame but ifame ifune ngawe so ifuna ngezinye izinto ezibone so mna like the reason why ndingayi entertain and yonke lonto like ndi entertainer but in a professional way yabo no because of lento ayo debate anizobane ndithi ndithethe into eyi1 kwaze ndayithetha mos le way hayibo so ke ngoxa uzovela umuntu athi how April wayixoka no bro ithetha phi like and ke ngoku like it's so disappointing because iche related all the way and like bone sonke man si disappointed man and like how's your relationship before that? Binjan, like before like she went on a podcast. Bro, ingxaki ne andithandi be like stating his way yabo. Yeah, because of like ngifuna uthetha ngami mna sibayeka abanye abantu because andifuna ingena lezo ngenwa ngabantu bomthetho qha abanolungelo londibuze iway ezikanje so the rest andifuna kwa uthetha nings akho nto nzayithetha mna yabo. Now my concern was actually like lo mntu shoote le video. Understand? It's so funny, it's crazy, and also like you the same person that you like trying by all means to get amateur like it didn't make sense to me. I was like, okay, not at all. I wonder like what really happened, because like the minute she said it my mind went straight to the music video. I was like, no ways. Understand? Because like nothing about my mazinho. I was like but personally I like her so much. Personally I like her so much, but when it comes to music business, like we differ a little bit, and I was really concerned, like personal. I was like, ish,
this thing is gonna linger around and then it's gonna disturb the business side of things. Yeah, I understand. And also like a lot of people are gonna lose the trust. Yeah, man like yabona le way ne ayonto incinci man le. Yeah. And like ngamasikizi like kuve xa kuthiwa ngamasikizi le and ayonto man ayiwa it's too much man. Yeah. It's too much. Like yenza amasikizi man the way like man. Yeah. Nah, I just hope like bona ezinye izinto ingaske zithetheke na off camera. Yeah, I understand personally. Because like that's the same thing I was chanting in the previous podcast. But like ingaske abantu bathethe rather than rushing to go and say things publicly okanye umuntu ayiposte into. Even like I remember I was being asked, what about abanye like females who went through the same thing? Yeah. Abantu like ilento females ngoni even ababa sebefuna uthetha about ilento zazabo abasoba bakwazi ngoku because nalantu ba yho kuzothiwa siyaxoka. Yeah. Yho kuzothiwa siyaxoka like ngamasikizi man like imbi lento imbi man. Imbi and imbi man imbi. Yeah. And ayithetheleleki imbi. Yeah. Imbi. Damn man, that's really crazy. Like yo, like it really like shocked me when it happened, and I like it's I bone man ba ube speechless banye like ube ungabi nanto like ube wordless ungabi nanto qombe yo. Damn. So like when nangoku, how do you move in terms of like music? Do you still feel comfortable collaborating with females okanye asondiyeke mna? Okay. Even noba ungathiwa ndaze ndathi waze wathi uPrili waze wathi. Yeah. Like I'm being me, bro. Yeah. And ke ngoku lonto ayizundenza ndibene lack self confidence. Yabo. I'm gonna continue being Briley dingulo muntu uthanda uspana namacherry because baninzi amacherry are talented abaphandle. If like bro like yabona singavana namhlanje nto ngengomso sesijikelene, but that doesn't mean ba like le nto sinayo mhlawumbe nomnye umuntu uzawuba nayo yabo. So into ezikanje yamani if ever umuntu ufuna uzibhekelisa kuzo ufuna uzikhupha makaphume qhubekeka. Yeah. So like suba nalantu ba you're not anymore ngoku ndiphinde ndithi aso ndiphinde ndithi was bakhona disappointments bona ba yey ho but hayi man US ba kulonyaka yo akhona amacherry ndisipana nawo sendiqalile phofu. Yeah. Sendiqala bro like into eniphilayo man le and yazi xa uyiphilayo man into like uyayiphila and akho mntu ufana nawe nenyama neflesh. Yeah. Njengawe onelungelo loba acontrole ifuture yakho, onelungelo loba acontrole icareer yakho. There's no ways. Oyena muntu like ukucontrolayo ngubani? uThixo. Yeah. uThixo qha ukwazi usicontrol bamasithini. So uThixo abanye abantu uyakwazi ubakhupha but indlela abakhupha ngayo kuwe like ayizoba mandi xa ikhupha abantu kuwe. Mina bakukhuphile uThixo abantu kume empilweni yambani ngendlela because thina singabantu ne sinala sikhe siqale sibe nazo doubts yabo. Sibe nazo ukubona xa une insects uqonde yey man ubani hey man kutheni senze into ezifana kutheni but uphinde uzinqande ngawe nangokwakho ba man hayi noba ndim ndiyamcingela. Bone xa especially xa ngumuntu onenhliziyo enhle qombe hayi man ubani ndiyamcingela hayi man manje kucingela kanti like seza warnings uThixo banisithi jonga bane kunika tips jonga and then until ke ngokuThixo akukhuphe kakubi ke ngoku because uyakubonisa ba phuma kulo muntu because nandikuxelele ba unje. Yeah. So abantu like siyahleka namhlanje ngongomso seyinyiwe qhubekeka man bakhona abantu aba right man aphandle yabo because sonke ngoku kule phase andanoba zothi sikula phase sekuphelela umgwebo ngoku I feel like kuphelela umgwebo ngoku like ngoku siya kwixesha oba siyabona ngoku apha emhlabeni bafuneka isithini ngoku siyaqala ubona ngoku apha emhlabeni bafuneka isithini. So uThixo like uyababhekelisa abantu aba wrong kuwe and then akunike abantu aba right. Yeah. Because ba uyaqaphela like bakho amaxesha webhayi ukhathazeke like ube nazo nendawo ezikhalayo ube buhlungu elifini. But after ulilile kube khona into nje
eyi-1 noba incinci kangakanani na ezovela ukwenza uhleka ezovela Yeah. ukwenza ulibale ngalaa nto ibiyenzekile. Yeah. So indlela uthixo asibonisa ngayo mani ezinye izinto uba the only thing funeke siyenzile kungabi nazi-regrets but kufunda. Yeah. Yabona like akho nto important apha elifini ngathi kufunda. Funda. Iba ne-life lessons ungabi nazi-regrets. Yeah. Especially xa uyazi uba it's not my fault because mna bendicinga fanele uba ndizokuhle. Yazi akho nto imandi ngathi kulunga xa ungumntu. Like even though abantu like xa ungumntu olungileyo bethatha i-advantage but suyeke ulunga. Yeah. Akho nto imandi ngathi kulunga and akho nto imandi ngathi uzazi uba uthembele ngoThixo. Bro, like there is uThixo. Like mna noba ungathiwa uba ndizimela ngecawe vele ndizimela ngecawe because umtyhola akazundifumana xa ndisecaweni. Hayi mna ndizimela ngayo mna because umtyhola it's not easy for uba andingene because if ndiyayazi uba I believe kuThixo. Yeah. Kakhulu futhi because uThixo akazuza engukhofi uthi wena Brilli ndim uThixo asubelieve mos. But yazi uThixo one thing about him usebenzisa one of us. Ucelela like angasebenzisa mna andenza uThixo. NoSathane ukhona ke awuyakwazi uSathane ukusebenzisa. Abayazi ba apha emhlabeni like sisetyenziswa sonke. Sonke apha emhlabeni sisetyenziswa. But it's either usetyenziswa ngumoya omdaka okanye usetyenziswa ngumoya ongcwele. So it's up to you. Ba usetyenziswa ngumoya omdaka okanye usebenziswa ngumoya ongcwele. Because abanye abantu fike besithi ubani hayi suka uThixo nto abanye abantu they don't want to believe ba there is God. Yeah. Why bengabelieve? Because ba andiyano bafuna umbona ngoso lenyama but uThixo yakwazi uthumela umuntu because asasimboni ngoso lenyama. Yeah. Because akho mntu uzofuna ubelieve ba nguye nyani na uThixo lowa. Because for instance ninto lesikuyo like i-podcast mostly. Yeah. Yekaba Coffee. so ngubani uThixo wale podcast? Xa sinobeka ezimike apha awungabikho wena then ikhona i-podcast. Yeah, yikho. Yeah. Ulapha emhlabeni ewe uze ngumamakho umamakho uze ngabani? Uze ngumakhulu umakhulu uze ngabani? Like na okay masenze umzekelo. Yabo iphepha. Yeah. Phepha lisuka phi andithi kuthiwa lisuka emthini. Yeah. Ubani owacinga into yoba bunoyicinga wena into yoba khawume ndiyothatha umthi ndiyokwenza iphepha bunoyicinga loo nto. No. But ukhona lo mntu uyi-1 Yeah. wavela wayicinga laa nto. Yeah. Sikwazi nje ubhala sinamaphepha kungenxa kabani kungenxa yalaa mntu. So silapha emhlabeni sonke kungenxa yabani kungenxa yalaa mntu. Ngubani lowo? Meaning uThixo. Without uThixo then asiyonto. Yeah. That's a great way of thinking about it. Now you're making me thinking. I think it's something that I knew already, but I'm glad that someone else is thinking that way because now I always feel bad when I see people thinking that they got it all. Yeah, but because mna nobunga bigga kanani bra, like F you for that matter, because when you start realizing with life it's all about appreciation, you would understand that the fact that you are covered even now, it's because someone else decided to do a jacket. Yeah. It's because someone else decided to make these boots. La driver uqhubileyo akufikisa safe. I-effort yakhe uba mawuphume from ekhaya. Yabo. Like everything that you have, the mics, everything. Yeah, understand? Someone did these things. Yabo. So like you can't feel like you the shit. For me, it doesn't make sense. Without anyone else, you are nothing. There's no restaurants to dine on. And can you abantu besithi kubana yazi naxesha lakuthandwa ngabantu mna naxesha lakuthandwa ngabantu. Bro. Like ewe asinaxesha lakuthandwa ngabantu but sinalo ixesha labantu for uba basithande. Akho nto imnandi ngathi uba nabantu abakuthandayo. Yeah. Yazi singabantu if singayeka i-ego siyeka i-pride bone uba ndim ntoni. Khe ube nobuntu mani ungumntu khe like ingathi singaphila kakuhle man xa sinobeka ezinye iway ecaleni and then sike sibe ngabantu man sike eyona nto ibe like sike sixabise i-happiness zethu more than anything. Yabo I feel like kunga right man apha emhlabeni. Yeah. Damn man. Yo. I feel like people are gonna like have some introspection after what we talked about because now I'm already
I'm thinking about the other things, but I don't wanna like wanna drag it too much. Mna even kwa grudges, bro, like yeah, mna andithanda uziholder man. yeah, Andithanda uziholder because I feel like ngathi zivele zikubuyisela umva. yeah. It's bad energy. Yeah. It's purely. The- I think on the previous, I feel like as episodes yalandelelana kakuhle, it's fine. On the previous episode, I said something about one like abamama basengingqini that you know that yo la mama ungadlaleli icango wakhe, la mama you wrong, la mama bayaqaphela ababantu ngabantu ahoye indaba zabanye abantu. Yeah, understand? But one thing they don't understand is that they don't have time for themselves. And bazohlala endaweni eyi-one because they're focusing on other people. They're spending their energies like you mntana ngabani meet like all that energy you have like towards other people. Uyazilibala wena ba kusena usaphila usengumntu, you need to focus on yourself. Yeah, understand? That's why I feel like into ezidibene ne-grudge zizawezi kwenza ubambeke. Yeah, understand? Yazi mina ndiyakwazi uba like ngiqombe undenza umsindo ke lo, yazi ungicabukisile no but phinde ndihle mana andingoye umuntu banomsindo oko mna like andinqaka ndizithanda uba inxa ndiyazithanda mani mna uba like ndibe ngulobhrili usoloko uncumile, usoloko andithandi into yoba like isoloko ndikhathazekile okanye soloko ucaba ndizoba ndiyamcapukela ubani yo ndiyamcapukela ubani but eyona nto ndiyithanda yazi into justice ne-reconciliation. Uxolo ndiyalithanda, like uxolo mna yinto endiyifunayo ebomini bam. Yeah. Secondly, i-justice. And ingase umntu like umntu xa wonileyo ngase uziqonde ba wonile. Yeah. And then akho nto like important more than uxolo, like ucela uxolo xa ungaqini enyaleni, suqina ebuxokini, suqina kwinto ephambeneyo. Like suba ne pride, suba ne ego. If you like you wrong someone, cela uxolo. Akho nto important ngathi ucela uxolo. Yeah. Yabo. So mna like even kwabantu abandenze ububi ndibaxolela bengekangixoleli. That's why ndiye like andizibondisilwa. Like ndisilwa ngamanqindi. If ndithandazile mna then yeah ndigrand. Yeah. That's why mna ndizeka kade umsindo. Ewe ndingumntu so ndingabi namsindo but ndizeka kade. Ndizeka kade umsindo. As a human like xa ungumntu sonke sinemisebenzi yethu mos yabo. If umuntu uyakubhulisha like akho mntu unelungelo lobhulisha nawe emhlabeni. Uzele apha emhlabeni awuzelanga uzobhulishwa. Thixo wayenenjongo ngawe uba mawuze apha. So akho mntu unelungelo loba akubhulisha. Akho mntu unelungelo lokuzenzela unothanda apha kuwe. Ngumzimba wami lo. Ngicabise gqithi umzimba wami. So akho mntu unelungelo loba makenze unothanda apha kum without permission yami. Yabo. So kukho abantu ke abaqashelweyo ba mabalungisa into ezikanjalo. Even if umuntu like uyakubetha, go straight to the police station. Because abantu baqashelwe lonto. Unless ke ngoku umthetho uyakufaila then ungenza unothanda uthini. But eyona nto the first thing funeka uyenzile hamba mo report. Anything ozovele uyenze because thina sina like singabantu sinemisindo ngemisindo and anything can happen. If ungavele ndiqhashuka umsindo wami like isixabane enomsindo mhlawumbe ngithatha ibhozo nokuhlabe ugqiba usweleke. Yabo like ndizawujika like ndi regret ba yo bekuthini yo umsindo wami khani kwazi umcontrol. That's why kuye kuthiwe noba umuntu kwenze into nobuqhwabile hamba straight uye police station yo report. Yeah. Ibe ngabo ke ngoku abafailile xa bekufailile ungenza ke ngoku into yakho because of yokusalayo ubuyile police station wayo report. Yabo. That makes sense. Ukuba indlavini man ayifuneki la. Yeah. Suba indlavini. Yeah. Suba indlavini because even like most yawe like abantu bayawahlaza amakhaya wabo. Bayawahlaza amakhaya wabo. Sometimes uyocinga umuntu like isibane sithi thina ba yo hayi indlela akhule ngayo kaloku indlela akhule ngayo. Umzali akathi xa ekuzala athi ubani uzala indlavini. Nguwe umuntu onengxaki. Nothi ba umzali abanye abantwana abazali babo bahamba icawe balentuzile basindisiwe bathenteni but umntana nguye onengxaki. So like ba umzali
ukwazile uqeqesha and yabona abazali aba like abanezikoli like abantu umntana wakhe abesisikoli umzali zangathi xa yezala umntana athi kubana Thixo ndinika isikoli okanye athi xa yezala azala umntana esisikoli zangazali umntana esisikoli la mntana nguye uye wathatha i-decision yoba athini abesisikoli yeah umntana oyindlavini nguye othatha i-decision xa lento uzayo enqandwe endlini because kuthiwa ingqeqesho iqala phi endlini iphumele ngaphandle so thina sihlaza abazali bethu ngaphandle xa uyoba yindlavini estratweni thina sawujonga phi kokweni sawuthi yeah akayifumana ngapha endlini so self discipline is very important it was especially as an artist yeah yeah That's amazing, man. Like, I feel like you have a lot of wisdom when, like, really, guys, like, yeah, like, there's so much that you, like, comes out of you. I hope, like, most of it is gonna reflect on your music, Yabo, and we get to listen, because, like, of course, you can't talk, like, 5 hours good podcast, yeah. but emculweni masive so that at least bekhona apho siva khona yabo la way. I want to ask you, what are you working on currently, like ngoku yeah okay ikhona ilento ezi-track endiyenza no-Blue K. Blue K yo guys kanti nifunele lo Blue K guys yo Blue K ebeyusoba ebekhe waza ke sana phela into zene Cape Town but ndimfuna pa eJoburg andimfuna pa eKapa ndizamyela ndimfune Joburg. That's very possible ke saniba ungamfumani yo ndimfune Joburg hayi ndimthanda uMambele yazi ba lento uza uBlue K ke san i-relationship yami no Blue K like esemncinci but indlela like lento bendicela yona ndithi kubana mna like ndikhule kudala uba yeah ba mandi like ba niba but ndi-enjoyile i-childhood yami nangolu sendimdala ndisa like ndiyakwazi uncokola ne-16-year-old bengathi izitshomi yami sincokole ezingathi sizi-friends yabo so ulentuza uBlue K ndimaze nandifunda kwi-performing school lentuzeni eRainbow Academy so ufunda no-sister wakhe uyazi lapho lona ndingikhofi yakho le ndingayaziyo wafunda nokuhle laphi yeah yandifuna naye so ke ngoku kuhle caba ke ngoku wayazi ba like okay ndiyaperform and all stuff wabisithi kubana zakudibanisa nele ntuzani sister yami ke saniyacu yabe uwesike sana uBlue K nabe ndimazi yabo uBlue K yena uBlue K yo ngoyena like female like utswembu lamntana kudala abantswembu lamntana uqala engathi uqale na 12 urap uqala na 12 uqala semncinci man uBlue K and dope like wayengoyena umuntu waziwayo like female yaziwayo and then ngona nabe ndimazi ke mina ke way before like ngibona kwi socials yabo xa ndiyothuka ke ukuhle xa izothi kumba zokudibanisa nesister yami kubani ndabuza ngoba wathi uBlue K yo njani and like izani ngayazi ba like iyozibe possible ba into yoba uBlue K like sibe zi friends kanje ya like sabazi into yoba kwango-20 kwanginina ngongiyana seRainbow I think 2019 17 18 18 okay nandisenhlukene namajita so maybe 18 19 yeah I think 18 19 kwezo way so naqala i-relationship yami noBlue K ngalo 2018 19 kwezo nto ezinjalo ndayidansa yakhe naqala uba idansa yakhe like yazi yabona i-relationship yami noBlue K zange sakhe sibone ba like sinengxaki okanye man sibone okomani savana and oko like zange kubekho into ezifani okanye athini okanye mhlawumbe kubekho umona othile ovukayo okanye ukuthini oko wandithanda manje mntana oko wandithanda wade wakhula wamda even namhlanje like oko sabazi friends man bone like akho bad vibes kumandi naxa sketch up man sincokola kamandi into ezibhadleyo and yo lamntana like unengqondo ematured she's very matured like ungathi umuntu omdala like into azicingayo even like indlela athetha ngayo man ngiqome hey xa ngithetha nayo man especially xa lento uzayibona xa sincokolayo kanye mhlambi ndiyambalisela ngengxaki yami kanye ukuthini like indlela aresponda ngayo indlela unmotivate ngayo ngathi umdala manje umntana like uthetha into ezinengqondo manje into ezibhadlela into uqonde manje ibinothethwa ngumuntu omdala lento but ithetha ikwazi liba makayithethe ngokwakhe oh hayi man so you guys releasing a song what else it's called I Am Me like Ndindim yes so siyaziveza phaba who are we okay see it okay so it's a surprise
surprise song. Uzawuvela ithi gqi. Yo. Okay. Okay. What else? What else? Okay. And into enoyithetha ne siseza i-collapse zama-cherry and yabonza waveza amanye njengoba ndaveza ulentuza u-Efa noNikizi no Lady P like senza into yentswembu even though like babengaziwe at that time but mina ndakwazi ba mandiqokelele ama-cherry like i-females kulaa ngoma yam imbokodo like ndifake aba ya Yeah. and bayaqaphela like uEfa like waziwe ukwaziwa kakhulu ngala imbokodo yabo so like ndiyayithanda mina la way yabo even kwaku amantombazana I wanted like yenzeke exactly like the way yenzeke ngayo like I feel like mina ndingumuntu lo selfless ndiyathanda uba like if andinayo nalanto mina basenze ingoma intswembu ivesi yakho eyami ingathi ayikhontswembu bone ndingafuni uyirelease ingoma kanye ngathi mina eyona ndindikayo mina engayifuniyo sizocula ububhanqa ngomini yami mayibentswembu like ivesi yakho mayibentswembu yabo indiyogqithe mna nandithanda loo nto uba ndogqithe ngomini yami because of the reason why ndikufeaturishile ndibone ubudopest bakho andibonanga ba okay ntontoni ndifuna ubudopest bakho obunabo buveze pha and then ubuveze ke ngokwena then be satisfied. Before we wrap up, ekasi yakho njani like estratweni nginqini like how they receive you like banitheni khangela uBrili kuzothwala hayi andaziwanga uBrili andaziwanga ba Shoma Jozi yes Shoma Jozi hayi ba ungafika pha ekasi lami ufuna uShoma Jozi hayi yo hayi bayandithanda ke shame bayandazi ba like ndiyacula and they bow me yazi ndiyakwazi ukuthi ndithi ndiphume endlini ndise shop TV ingoma yami ikhala special Somandla yo hayi la ngoma yabona ndive like iyakhaliswa estratweni like kwenye indlu like umuntu uyaziklinela abantu abadala bro like abantu bangomama khalise la ngoma into endithandayo mina ngomculo wami is that like uyamameleka nangumuntu omdala like uyamamela ungumuntu omdala ungumuntu otheni ungumuntu who's going through a lot elifini mamela uBrili bone like uyamameleka umculo wami like yeyona nto endi proud yiyo mna endithandayo like isukuthi ubana ndidope andithandi usungixela uba ndidope nganjongezini laa nto endiyithethileyo phaa uyifile na wena yabo suvele uthi ukubana yo ndiyabaseleka ngoBrili ubaseleka ntoni baseleka ntoni ufunde ntoni phaa mna I'm not all about the fame and all stuff mna funda kule nto endiyibhalileyo nditheni xa ndixelela that's why ndiye ndiqombe ezinye way xa kuthethwa ngam kuthiwa ndathi nqombe guys bendinikele ingoma ndathetha pha ndathi awayimamela ngoku uzothetha iway up ngolo xesha uyimamelanga la ngoma that's why ndithi mamelani indlebe it's very important about mamele. Now quick one, are you a soccer football fan? Okay damn bengingayenza interesting before ndivala hayi soze ibe interesting soccer angibukeli chomi yazi nandibukele nini ngo2010 ngokudlala iFIFA. Okay my favorite player yakho ngo2010 yayingu ngibani lo wayene dreads Chabalala yo no Teko Modise ngela xesha amaxesha oTeko Modise uChabalala ndani ngoko ubethelwana nguDola like akho nento yaziyo hayi akho next enyaziyo mina ngebhola. Oh my god. Okay. And your fan shame. And your fan. Mna yazi the fan p movies. Okay. About when it comes to movies, what's your favorite actor? Jason Statham. Okay. Yo. Akho movie yakhe ningayaziyo bro. Yes. Ingxaki the reason why ngimthanda. Yabona ke mina when it comes to movies hayi unganibuza nithi like ngithanda thrillers yabo. Ngithanda thrillers and ke ngoku thrillers endizithandayo like sezifundisayo like ndiyathanda mani movie mina ene steering whereby like inemfundiso lento like it's all about justice umuntu ufuna justice pha okanye like ubone ba la muntu une humanity like ndiyathanda movies ezinje like bone mhlambe umuntu bekho abantu bebebhulisha abantu mhlambe abasokolayo ntontontono but kwabantu basokolayo kuphele like bephumelela abantu bebebabhulisha ubone ba like kwenzeka into like ikhama yabafikela ndiyathanda mani movies ezinje into ezifundisayo ndiyathanda mani ezinje phinde yazi Sarafina ndiyamthanda ngesana Sarafina yabawela can be ku movie ezinje ko Sarafina ngiyakubona uSarafina ndiyathanda mani izinto mina ezi
ya ndiyathanda mani iwe yezine justice phakathi nxa ndithanda abantu ba Sarafina we trap yabo yansi ni remix wrong ni remake yabo unyansile cela umuntu akusample challenge kancinci phala kanye ayibethe yabo bakhona abantu abakho unyansile uzungayifakela indawo bazoyiba Masela Marcella hayi yam leya zayenza yeah man I feel like you could nail it yeah it would be a nice vibe yabo because even kwale ngoma mosika ingokodo ine justice phakathi ndiyathanda mani ingxaki mina ndithanda abantu babe bullied apha emhlabeni and yazi even kwabantu yazi mina ndibe nosizi ngabantu abasukula ingathi engisukulu bone mani ndiqombe oyini ibe ngathi ifault yami mani iwesika ndibona abantu bona umuntu elisizi ndiske ndiqombe ngathi ifault yami oyini ba kutheni ndingade ndiphumelele ingathi mhlawumbe impilo yakhe la mntu ngangcono ndiyazi mani wena like yewe nezingxaki zininzi futhi like and hayi mina I feel like noba mhlawumbe ku indlela endikhule ngayo mina ndifuna onye umuntu ayi-experience lanto indlela like yonke into eyenzekile ebhlungu kum ngase ndingayiboni konye umuntu indikhathaza kakhulu unfortunately I have to cut the show now phelile ixesha guys mhlawumbe sambuyisa uBrilli man your boy Koff man we out